Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 Dhisembor 2025. Nur Hóbor. Ónorare Rohingya Mukhor TV ttú foila cúrur mazé Rohingya Baicchon Sorot loizargói korib 600 femili hoódde edún foijjonto loizaibolla tara estimate banaiyé zoldi. 25,000 femili loizaibou, lakór uore manúic óibo Baicchon Soror mazé. Tóile héçe bútore ónora yó dekódde hotá, Rohingya keéngorí guzorer, aiyér, zar, hoto dóilla gorér, bekkúne fúnor. Golti hoóde cis yían añárattu tuthule nofúra. Honókkan cis átottí zaibar cót añára hórkot, borkot, zeto dóilla asé, beggún gorí diyé, átottí giyói ham yían. Yá ham yían hátottú giyói, ar zonor átot foóñiccói. Étokkonor mazé añára hórkot borkot bekkín gorí di. Agottí lotá zodi añára bec ar hom mozbut kucíc gorát táitam, añára e hálotor mazé forité añárattu aró cómoi báñgito. Hoto kucícot no aiccílam néki aiccílam, lekin goróiya ezzon óile úri báñgoiya tinzon. Úri báñgoiya tinzon. 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 thiañ dile mottor manúic besa kina ói zagói. Manúic besa kina ói zagói. Manúic ín torotti betor ói zagói de, ítarar gín ítara hoói uddá no fare. E hálot uggúa aibó de yían. Kiyólla añára ham yían gorír, híyan nize no buzé. Aijja fottí zone zimmadari no buzí bóliyoré manúicoré añárar gínoré de asé e hálotot banai félai fare. Bangladec sorkare loizaibó hoódde deri ór, lekin cúrur cúrur mazé Ruáingga nozaibó hoiyé dé híyanor uore, Ruáinggare nozaibó hoiyé dé híyanor uore Bangladecor prodán montri hoódde ki, ítara nozailé añárar decóitta manúic táibo, añár decóitta manúic lakó asé héçe táibolla. Tara zodi nozadde óile. Lekin aijja zobordostí loizargói en hoór Ruáingga ókkolor riport mozin. Kiyá tara hañdar hañdaiyé zobordostí loizargói en hoór. Uá sorkare hoóil ek dhoilla, yá abbar ar dhoilla ká goilló, eçé bútore ki óiye, yían añárattu buzí fara foittó. Ehón loizargói de ottót mazé onora zodi nozaiyúm en hoilé, kiyé hoódde ki añár bafor fit báñgi felaiyé, 3 din fán andár górot bát faní nodi bañdí izzíl. Ar kiyé hoódde ki añár fuaré en goijjé, añár ziyóre en goijjé, aijjó de en goijjé de cúruwát óiye de. 78-or mazé kiccú ham héçe de kemor mazé óilde onoráttu monot asé. Zará murubbi asé, ítara de asé, ítarattú yad tákibo hotá iín. Boc, zaráttu 60-70 bosór óiye, ítarattú yad táibo. 70 bosóror uore za urí, iín yad gorí dite. Te en hoilé tara keéngorí gorér? Añára zodi age kucíc goittám, kiyór baf zargói, fua zargói, maa zargói, hañda haçiye bonno dórer no. Honó UNO mukammel nozané en hoi juab di félaiyé. Honó uggúa insaniyotor lai ham goré dé. Duniya yíanor mazé insaniyotor lai ham goré dé, éilla uggúa honó uggúa tonzime fura de asé, mukammel añára nozaní, iín Bangladec sorkare zane dé en hoór. Toi en hoilé hítara mon góçot ekkán cis loizaigói faredde yían, tará decót asé manúic ínoré tará ze mone hén gorí fare, tar mane endilla noó de ki ekkán tará hoór dóilla, dóilla de hoóil, tará cúrur mazé hoóil de ki héçe añár decóitta manúic táibo, Ruáingga nozailé ocubida nái, en hoóil de. Aziya kiyólla loigél? Aziya einlla goríyoré hañda haçi diyoré kiyólla loizar? Maincóre andár górot 2 din fán bañdí ké rakér. Ar 2 din bañdí aijjé de yá onora hoçé giyíla? 2 din bañdí aijjé de yá onora hoçé giyíla? Yó to honó hóbor no aiyé. Yar age 5,000, 5,000 matá gona 2,000 thiañ der hoódde, yá thiañ di, thiañ di zoór hoódde. Hí hotá óibo de age uçí no aiyé. 3 taríkor mazé hotá íba uçí aiccé de yá. Hotá híin uçí aiccé dé 3 taríkot. Tóile onorá íba purogaram age goródde cis íbaré hoçé giyéli? Íba hoçé giyéla onorá? Íba óte age uçí nuaiyé cis híin. Toi age báfita e harbar noóito. Age nobáfonor zoriya e harbar óiye. Hámaka ezzon goróinna táile tinzon úri báñgoinna táke guñça koumor bútore. Guñça koumor zattiyar bútore ezzon goróinna táile tinzon úri báñgoinna táke. Añárar hálot aziya híinor zuare e nosíb hórafor mazé añára foóñiccí gái. Hañdahañdi gorónor zoriya honó faida noóibo, sorkaror loi mukabela gorí faida nái. Aiyó en hoiyé de yála búçor gorí razi ói zaga foribó de. Noóile maitte maitte bafor nam foórai felaibó, dóror bútore zetón foran asé etón maribó. Íba sorkar. Uzan hoóiyoré fit báñgi nofélaiyó. Híba sorkar. Híbaye hoódde héndilla goró. Lekin héndilla gorá noforé fán cúruttú purugaram yían zodi táito, óito. Purugaram yían cúruttú nái. Tóile aziya Bormár mazé búço ódde thaimot añáráttu zagó foredde. Bouçaror gurattú zagó foredde. Bormát búço ódde thaimot. Bormát ekkán búço ór. Ar yar uggúa ódde búço. Búço foóila uggúa óiye. Nó ódde inor mazé ar bar ódde. Añár ekkán hotá eçe uçíbo tók. Yar zagó foredde. Tóile mamala eçé bútore bicí kothin asé. E hát gana no. Zaiyum bói hoóiyoré ar zai nofaror. Bormát zeto bosór foijjonto tuñí de asé Bormá sorkare no mane. Aijjó de 1 lak loi zaibolla buli ore hotábattára óiye de, 1,25,000 femililla 1 lak gór baindé en hoódde. Honó duniyar zimmadari ola, maincór zimmadari lode hítarar zimmadari nái. Bangladec sorkariye zimmadari loiyóre soladde. Tóile aró asé de híin ó dode bañdi bañdiyóre kula hali corca goríbo. Yián de cóor boni giyói. Yián de cóor boni giyói, mura haçi, fera haçi, cóor boni. Uán fera, mura haçiyóre, éilla fera haçiyóre, yián mura haçi óiye de, uán fera haçiyóre óibo cóor. Yián ói baade kúb kessú ói, toi eto bosór óite óite zaibolla cúbida óibo de. Kiyá yián mamela duniyai bekkúa serai giyói, añára ettóranik húdda buddí zomai no fari, hottóranik añára nizoré nize sóoliyóre honor dhoilla rakíbolla bóli, ekkú uzan matat hókkor awaz diyat, honó arang sára awaz diyar mazé añárar hákikot ziyán asé yían. Zodi sá arang diyóre awaz ditam, añárar e hálot ói no faittó. Arang diyóre awaz ditam buli óre. Bana arang sára awazor mazé endilla ódde. Arang sára awaz diyar mazé endilla ódde. Toi Allaye beggúnoré rahámot gorouk. Decólla fikir goró, aijjó thaim asé, fikir goró. Añára endilla bút Bormár mazé héndilla de asé, añára zaibagór moukat, añára hondilla sistemor moukat mazé. Toi añáráre oinno mikká félai donor, zeçé noni zaibó hoiyé héçe loi zonor mazé, añáráttu de asé, hondilla ódde añára decór lof faite za manúic ziín zargói híin abar decóre sópponot dekíte, tekíte faribó, decót zodi abar saá foré, za foré, en hoódde óile hát di no faribó. Hát dibar honó surot nái, héndilla óibo. Hómor mazé 8 10 bosór fitino, ítara héçe bekuwacot fori zaibogói. Hon hoikkár in hísab uddá no táibo. Zindigi bosóijja rifuzi Mogó untí mariyóre loi félaibolla, Mogóre de asé thair lana khain, thair ensa buli hoiyóre de asé kobul gorér hotábattára óiye kilip ekkán asé. Mog bagi loiyóre, de asé militari bagi loiyóre, tara adá gonthá foijjonto ezzon loi ezzon hotábattára sueni goijjé en hoódde. Ezzon loi ezzon hotábattára hoiyé, rabetar goijjé. Adá gonthá foijjonto decór cántilla, bút óibolla, rasta beça kúli dibolla, hána racon foóñsai dibolla buliyóre adá gonthá foijjonto tara tara hotábattára óiye en hoódde. Héndilla thaimor mazé añáráre intí loi zargói. Keén baiggó, hondilla ódde mamala iín. Allaye rahámot gorouk. Baki filhál koumoré aró muúmikká de asé, ouzai barái, muúmikká zaibollá, ouzibólla bóliyoré kucíc gorá foribóu. Zargói de híin tuáñra tíaibollá kucíc nogoijjó, fíth uzu ói zaibói. Faille tíyo, nofaille zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.